Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza czytelników do korzystania z Legimi. Mowa o bezpłatnym dostępie do zasobów biblioteki cyfrowej, w której znajduje się aż 60 tysięcy e-booków. Miejska Biblioteka Publiczna przystąpiła do konsorcjum bibliotek, które korzystają z usług Legimi. Jest to wirtualna biblioteka, która umożliwia skorzystanie z ogromnej bazy książek, liczącej około 60 tysięcy pozycji. E-booki można pobrać na przykład na smartfona, tablet, komputer czy czytnik e-booków. Warunkiem jest podłączenie urządzenia do internetu. Każdy czytelnik biblioteki w Tczewie, który chce z tego skorzystać, musi wypożyczyć kod. Ten kod można tylko wypożyczyć w jednym miejscu, czyli w bibliotece na Kościuszki. Robimy to osobiście lub telefonicznie, bądź mailowo, czyli ci, którzy nie mogą lub nie chcą wychodzić, mogą to załatwić z domu. Wypożyczamy kod. Później aktywujemy go na miesiąc, na 30 dni. Przez te 30 dni możemy korzystać z tej całej bazy. Nie ma ograniczenia limitu. Jest tam dużo nowości. Cały czas są one też dokładane. Są powieści, reportaże, poradniki. Bardzo duża baza. Serdecznie zachęcam do skorzystania i tak jak mówię, tylko dotyczy to czytelników wszystkich filii biblioteki, ale wypożyczamy w jednej filii, czyli na Kościuszki, filia numer 8. Jeżeli komuś się skończy po 30 dniach kod, może dalej przyjść, wypożyczyć bądź zadzwonić na następny. Co jest jako ciekawostka, że ta baza nasza jest cały czas, te książki są w bazie, po 30 dniach one nie znikają. Jeżeli bierzemy następny kod, wchodzimy, te same książki są w tej naszej, w naszym kodzie, w naszej bazie. Także można to kontynuować bardzo długo. Na chwilę obecną mamy wystarczającą ilość kodów i mamy nadzieję, że tak będzie dalej. W razie czego będziemy zwiększać. Jeżeli osoba zainteresowana skorzystaniem z cyfrowej biblioteki Legimi nie posiada karty w tczewskiej bibliotece, to może ją założyć w dowolnej filii. Trzeba przyjść do biblioteki, zapisać się, odebrać kartę biblioteczną. To również jest bezpłatne, darmowe, także zachęcamy do zapisywania się do biblioteki.